Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya muliakan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita yang tertangguh pada minggu lalu, hari Rabu. Kerana Ustaz diminta untuk datang ke IGN untuk check up setiap 4 bulan. Pelajaran hari itu iaitu nama Allah Al-Latif. Kita bincang pada hari ini sebagai ganti. Nama Allah Al-Latif yang menurut ukuran dan menurut tertib urutan kitab yang Ustaz tulis adalah nama Allah yang ke-29. Kalau 29, maknanya masih ada 70 lagi nama Allah yang kita perlu tahu. Sebab semuanya nama Allah yang perlu kita tahu 99. Sebab itu adalah syarat untuk masuk syurga. Sebab Nabi bersabda, Inna lillahi tis'atan wa tas'ina isma, mi'atan illa wahida, man ahsaha dakhalal jannah. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Allah memiliki 99 nama, 100 kurang 1. Siapa yang memeliharanya 99 nama itu, dia masuk syurga. Di antara makna memeliharanya, kita tahu nama-nama Allah dalam jumlah 99. Walaupun kita tahu nama Allah lebih dari itu, kita telah bahas, cuma syarat untuk masuk syurga perlu tahu 99 nama Allah. Nah, hari ini kita belajar nama Allah yang ke-29. Maknanya masih ada 70 lagi nama Allah yang perlu kita tahu. Nama Allah hari ini kita bahas tentang nama Allah Al-Latif, yang maha lembut, lemah lembut. Bukan sebagaimana istilah lembut oleh manusia hari ini. Lembut kadang-kadang dikaitkan dengan maknya, pondan.
Bukan itu. Itu sebabnya makna Al-Latif perlu diketahui. Sebab itu juga salah satu daripada maksud barang siapa yang memeliharanya. Kata Imam Ibnul Qayyim, makna siapa yang memeliharanya ada 3. Dia mesti tahu 99. Yang kedua, dia mesti tahu makna setiap nama Allah. Dan yang ketiga, dia berdoa dengan menyebut nama-nama Allah. Begitu kata Imam Ibnul Qayyim, makna barang siapa yang memeliharanya Al-Asma'ul Husna, dia layak masuk syurga. Dia mesti tahu dalam bilangan 99 Al-Asma'ul Husna. Dia mesti tahu makna sebenar daripada nama Allah tersebut. Yang ketiga, dia berdoa kepada Allah dengan menggunakan nama-nama itu. Dan mendoa pula ada 2 makna. Ada yang namanya doaul mas'alah, doa sambil memohon. Ada satu lagi namanya doaul ibadah, yang membuat kita ini beribadat pada Allah karena kita faham makna setiap nama Allah. Contoh, karena kita tahu bahawa Allah itu di antara namanya Al-Alim, Maha mengetahui, Al-Basir, Maha melihat, As-Sami, Maha mendengar. Ekoran dari memahami makna nama-nama itu, kita akan tetap beribadat kepada Allah tak kira di mana kita berada. Walaupun jauh daripada family, walaupun jauh dari ibu bapa, walaupun jauh daripada orang-orang yang kita kenali. Hatta kita sedang berada di Bangkok, kita tetap salat dan tidak akan buat perkara tak senonoh. Sebab family tak tahu, tapi Allah tahu apa yang kita buat di sana. Hatta dalam kapal terbang, kita akan beribadat pada Allah. Walaupun ketika itu tidak menghadap ke arah kiblat. Ini ekoran dari memahami makna setiap nama Allah, membuat kita menjadi orang yang taat kepada Allah anytime, setiap masa, setiap tempat, setiap waktu. Itu sebabnya mengenal Allah ini dijadikan sebagai perkara yang paling utama dalam hidup setiap Muslim, Muslimah. Itu sebabnya ada istilah awwaluddin ma'rifatullah. Awal-awal agama adalah mengenal Allah. Kita mesti berbuat ihsan terhadap Allah. Barangkali jemaah dah dengar dan telah baca jawaban Ustaz tentang ihsan pada ibu bapa. Ibu bapa yang begitu banyak jasanya pada kita, jasa dengan makna kebaikan pada kita sejak dari kecil. Mereka lah sebagai penyebab kita zahir di atas muka bumi. Kita wajib berbuat ihsan pada mak bapa. Lebih-lebih lagi Allah Subhanahu wa taala. Disebabnya dalam surat Luqman ayat 25 Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Anishkur li wa liwalidaik. Oleh sebab itu hendaklah kamu bersyukur kepadaku dan kepada kedua ibu bapakmu. Kedua ibu bapa disebut kemudian. Bersyukur kepada Allah mesti lebih dahulu.
Sebab jasa Allah, kalau boleh digunakan istilah jasa Allah, kebaikan Allah kepada kita luar biasa. Karena kebaikan ibu bapa luar biasa banyaknya. Memberi kita makan, minum, pendidikan, tempat. Kita kena balas ketika mereka sudah lanjut usia. Padahal ibu bapa penyebab saja, bukan pencipta kita. Ibu bapa menyalurkan saja makan, minum, pakaian. Pemberi yang sebenar adalah Allah. Mencipta sebenar adalah Allah. Beri makan kita, minum, pakaian, tempat, semuanya adalah Allah. Oleh sebab itu, bagaimanapun kita dituntut berbuat ihsan pada mak bapak. Lebih-lebih lagi dituntut berbuat ihsan kepada Allah. Dengan makna taat pada Allah. Buat suruhannya, jauhi larangannya. Sebabnya Allah juga berfirman, "Wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laisa laka bihi ilm, fala tuti'huma." Bila ibu bapakmu menyuruh kamu berbuat syirik, jangan kamu patuhi mak bapakmu. Namun demikian, berbuat baiklah kepada mereka selagi di atas muka bumi. Ini memberi isyarat ibu bapa wajib dipatuhi, tapi dalam perkara-perkara yang menyuruh kita supaya masuk agama Kristian, Buddha, Hindu, suruh kita berbuat perkara tak senonoh yang dilarang oleh Allah. Nah, utamakan Allah. Nah, ini sungguh banyak dalil-dalil yang Ustaz telah bawa pagi tadi. Habis subuh Ustaz menulis, Ustaz kirim lebih kurang 1 jam yang lalu. Manfaatkan. Baik, kembali kepada nama Allah Al-Latif. Yang pertama kita tahu Al-Latif itu salah satu nama Allah. Yang kedua yang kita masih belum tahu, nanti sebentar lagi akan dijelaskan apa makna Al-Latif. Yang ketiga, berdoa kepada Allah dengan Al-Latif. Sama ada doa-ul masalah, doa sambil meminta, atau doa-ul ibadah. Dengan maksud, bagaimana sepatutnya sikap kita dalam hidup ini. Kalau Allah itu maha lembut, apakah patut kita berkasar dengan orang? Ikuti. Pertama sekali kita ingin tahu ada dalil tak bahawa Allah itu punya nama Al-Latif? Jawabnya ada. Sungguh banyak dalam Al-Quran, sungguh banyak dalam hadis Nabi. Kita bawa satu saja. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Allahu latifum bi'ibadihi yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyyul aziz. Allah maha lembut terhadap hamba-hambanya. Dia memberi rezeki kepada mereka atau kepada siapa yang dia kehendaki. Dan dialah maha kuasa, maha kuat. Dialah maha kuat, Al-Qawi, Al-Aziz, lagi maha perkasa. Lihat. Allah maha kuat. Allah maha perkasa. Namun demikian, dia tetap berlemah lembut dengan hamba-hamba.
Walaupun ada orang yang menyembah berhala, dia tetap supply oksigen untuk membolehkan mereka bernafas. Dia tetap beri mereka rezeki yang kadang-kadang lebih banyak daripada yang dia bagi kepada orang yang beriman. Dia diberi oleh Allah pasangan hidup dan anak yang comel-comel, pintar pula, mendapat selalu cemerlang dalam studi. Lihat kelembutan Allah. Dia bagi. Padahal kalau dia kuat, kan boleh saja dia halang segala-galanya dari orang yang durhaka kepadanya. Tapi tidak. Allah berlemah lembut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pula bersabda, "La tukhbirini au la yukhbiruni al-latiful khabir." Rawahu Muslim an Aisyah radhiyallahu anha. Ini perkataan Rasulullah kepada Aisyah. Apakah engkau yang akan mengkhabarkannya padaku? Atau Allah yang maha lembut, lagi maha mengetahui yang mengkhabarkannya kepadaku? Ini dialog Nabi dengan istrinya Aisyah radhiyallahu anha. Sempena satu-satu masalah. Apakah engkau akan menceritakan padaku, Aisyah? Atau Allah yang akan menceritakannya? Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun manusia biasa, lalu beliau mendapat wahyu daripada Allah. Tak perlu diberitahu oleh sesiapa, hatta oleh isteri kesayangannya. Sebab segala-galanya Allah yang beritahu pada Nabi. Okey. Sekarang kita berpindah setelah confirm Al-Latif satu dari sekian banyak nama-nama Allah, confirm sebab ada dalil. Yang kedua, kita berpindah pada makna. Ini pembahasannya agak panjang. Kalau kita selama ini hanya tahu Al-Latif maknanya lemah lembut, rupanya banyak lagi makna yang terkandung di dalam nama Allah Al-Latif. Ustaz dulu pun tak tahu. Tetapi setelah beberapa kali pergi ke Mekah, Madinah, di sebelum PKP ini, boleh dikatakan setiap tahun umrah pada bulan Ramadan, beli buku-buku tentang Al-Asma'ul Husna dari berbagai pengarang, tak kurang daripada 11 jenis di bawah tajuk Al-Asma'ul Husna dengan pengarang yang berbeza. Ustaz baca, Ustaz himpun pandangan-pandangan mereka, lalu dialih bahasa dengan bahasa yang mudah kita fahami. Inilah akhirnya jadi buku Al-Asma'ul Husna, buku yang paling tebal dari buku-buku ustaz yang lain. Lebih kurang 900 muka surat. Karena pembahasannya tentang nama-nama Allah Al-Asma'ul Husna. Cuba dengar. Al-Latif, menurut bahasa, Al-birru wal-hafawatu wal-ikram
wa tarafuq fi tahqiqil murad. Ustaz sengaja bawa Arabnya yang menurut kepahaman Ustaz terjemahkan dengan Al-Latif itu maknanya berbuat baik. Allah telah berbuat baik. Allah memberi. Allah memuliakan. Allah berlemah lembut dalam mencapai apa yang dimaksudkan. Menurut bahasa, bukan sekedar lemah lembut saja, juga Maha Pemberi, Maha memuliakan, memudahkan seseorang untuk mencapai apa yang dimaksudkan. Allah Al-Latif juga membawa makna al-ilmu bidaqa'iqil umuri wa ghamidhiha. Apa pula maknanya? Al-Latif juga mengandung makna mengetahui. Allah mengetahui segala sesuatu secara mendalam dan sehalus-halusnya, dan mengetahui tentang segala yang tersembunyi. Itu makna Al-Latif. Kita tidak hebat macam manapun ilmu kita, ada saja yang kita tak tahu. Tapi Allah tahu segala-galanya. Dari yang besar hingga yang sekecil-kecilnya. Yang zahir dan yang batin. Ini memahami perkara ini membuat kita selalu menjadi tenang. Nanti Ustaz akan jelaskan. Itu sebabnya jemaah yang sakit selalu tanya pada Ustaz, Pak Ustaz, ayat apa yang patut saya baca ini? Jiwa saya tak tenang. Lalu Ustaz jelaskan. Bagus membaca Al-Quran. Tapi yang membuat kita ni tenang, yaitu iman. Iman pada takdir. Segala sesuatu Allah yang telah tetapkan. Kita sehat, kita sakit, Dia yang tetapkan. Kita hanya berusaha saja. Malah sampai ke peringkat meninggal dunia, Allah telah tetapkan. Kalau keyakinan kita dah mantap tentang hal itu, ditambah pula Allah itu maha lemah lembut. Ditambah pula Allah itu maha adil. Kalau kita orang yang baik, Allah tak akan zalimi kita. Oleh sebab itu, jika kita ditimpa oleh Allah ujian seperti musibah, sakit, mesti ada kebaikan di balik itu. Iman yang macam itu tu yang membuat kita tenang sebenarnya. Lalu tambah pula baca Al-Quran, lagi bagus. Dan lagi bagus sebenarnya baca Quran, baca pula terjemahannya. Jangan sekedar baca. Sebab semua yang Allah sebut dalam Al-Quran, bila kita faham, membuat jiwa kita tenang. Sebenarnya yang boleh membawa jiwa ini tenang, bukan sekedar baca Quran, bukan. Tapi iman kepada Allah. Lihat surat Ar-Ra'd ayat 58. Orang-orang yang beriman, lalu mereka banyak ingat pada Allah, niscaya akan tenang dan tenteram jiwa mereka. Ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah, dengan banyak ingat pada Allah, jiwa akan menjadi tenang. Lihat, Allah sebut iman, dan yang kedua zikrullah. Zikrullah dengan makna ingat kepada Allah. Ingat kepada Allah tentu saja ingat
akan sifat-sifatnya. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, terhadap apa yang kita tidak senangi, lalu ditimpa oleh Allah, jangan kita berfikir negatif. Kita mesti berfikir positif. Dengan maksud berbaik sangka. Sebab besar kemungkinan di balik musibah atau ujian yang menimpa, ada perkara baik yang Allah ingin berikan pada kita. Allah berfirman, ada kemungkinan perkara-perkara yang kamu tidak suka itu baik bagimu. Malah sebaliknya kata Allah, malah ada kemungkinan sesuatu yang kami suka sebenarnya tidak baik bagimu. Firman Allah. Sebagaimana para jemaah barangkali dapat rasakan, hikmah kebaikan di balik PKP yang hampir 2 tahun ini. Betul tak? Gara-gara PKP, gara-gara COVID-19, kita boleh berkenalan, jemaah boleh fokus dalam memperbaiki akidah, agama, berteraskan Quran dan Sunnah. Barangkali kalau tidak ada PKP, kita tak saling kenal. Berbaik sangka. Karena Allah tahu segala-galanya. Oleh itu, jika berhimpun kelembutan pada perbuatan dan kehalusan pada pengetahuan Allah, maka akan sempurnalah makna Al-Latif. Itu dia makna sebenar. Jadi nama Al-Latif mencakupi maksud ilmuhu bil asya'id daqiqah wa isaluhu rahmah bituruqil khafiyah. Yang dalam bahasa kita, ilmu pengetahuan Allah tentang segala sesuatu secara halus dan menyampaikan rahmat kasih sayangnya kepada hambanya melalui cara yang sangat halus, yang kita sendiri tak perasan. Sebabnya jangan buruk sangka dengan Allah. Allah berfirman dalam hadis kursi, riwayat Imam Bukhari, Ana inda zanni abdi bi. Aku akan memperlakukan manusia sesuai dengan sangkaannya terhadap aku. Aku akan memperlakukan manusia sesuai dengan sangkaannya terhadap aku. Kata ulama hadis, bila kita berburuk sangka, akan buruklah padanya. Bila kita senantiasa berbaik sangka, dan baik pula lah akibatnya. Ana inda zanni abdi bi. Sehingga ada istilah, you are what you think. You are what you think. Awak akan dapat sesuai dengan apa yang awak fikir. Fikir tak eloklah dapat. Itu sebabnya bila kita punya ibu bapa, apalagi yang sudah lanjut usia, ingat selalu ganjaran yang Allah sediakan bagi orang yang berbuat ihsan pada mak bapa. Ingat selalu jasa mak bapak ketika kita masih kecil. Kurang rehat, kurang tidur. Tapi mengapa setelah kita dewasa, berhadapan sedikit saja karenah mak bapak, kita lalu melenting, mengeluarkan kata-kata tak senonoh? Allah ingin uji
Sebenarnya Allah ingin uji kita. Dengan mak kita sakit, dengan bapa kita uzur, stroke. Allah nak uji. Sampai di mana kita berbaik sangka dengan Allah. Semuanya itu Allah yang cipta. Sehingga Allah berfirman pada ayat 2 surat Al-Ankabut. Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia boleh saja mengatakan aku telah beriman tanpa mereka terlebih dahulu diuji? Lalu lanjutan ayat, melalui ujian tersebut Allah akan tahu siapa yang murni imannya dan siapa pula yang palsu imannya. Lihat ayat 2 surat Al-Ankabut. Lihat macam mana Al-Quran mengajar kita. Masalah yang kita hadapi, baca Quran kita tak faham. Macam mana Quran itu boleh membimbing kita? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Dan makna ini semua tidak terhimpun. Makna kehalusan, kelemah lembutan Allah itu tidak ada terhimpun kecuali hanya pada Allah, Tuhan sekalian makhluk. Sifat itu tu yang perlu kita terapkan dalam diri kita. Sebabnya bila berdakwah tak boleh kasar. Kita share, orang tuduh kita bukan-bukan. Kita share dengan adik-beradik, kita dipulaukan. Sabar. Sebab kata Dr. Yusuf Al-Qaradawi, Allah tak akan tanya di akhirat. Berapa orang yang follow dakwah awak? Berapa orang yang mau ikut dakwah awak? Allah tak tanya. Tetapi yang Allah tanya, awak dah sampaikan, awak dah share, atau belum ilmu yang awak telah miliki dan amalkan itu. Itu sebabnya mengapa dalam surat Wal Asri setelah watawasaw bil haq, berpesan-pesan dengan kebenaran, diikuti dengan watawasaw bis sabr, berpesan-pesan dengan sabar. Banyak menahan. Jadi makna Al-Latif ada dua jenis. Jadi makna Al-Latif ada dua jenis. Yang pertama, dia maha mengetahui segala-galanya. Dan ilmunya mencakupi segala rahasia. Perkara yang tersembunyi, perkara gaib, perkara yang tersemat di dalam dada, dan segala sesuatu walaupun bagaimana halus dan kecilnya. Itu sebabnya jangan bimbang. Ketika sujud, yang saat itu kita sangat hampir dengan Allah. Mulut menyebut subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Tapi hati kecil kita memohon, ya Allah, tolong sembuhkan penyakitku. Ya Allah, tolong sembuhkan penyakit si fulan, si fulan, si fulan. Dalam hati. Allah itu Al-Latif, tahu segala-galanya. Doa tak semestinya dalam bentuk permintaan. Ustaz selalu merujuk bacaan Nabi Yunus dalam perut ikan. Beliau berdoa dalam perut ikan bukan dalam bentuk, ya Allah, tolong keluarkan aku dari perut ikan ini. Ya Allah, tolong engkau perintahkan ikan ini supaya timbul dan muntahkan aku di tepi pantai. No. Tapi Allah lebih banyak
Maaf, tetapi Nabi Yunus lebih banyak memuji. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Tak ada pun permintaan. La ilaha illa anta, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Engkau. Ini tauhid. Subhanak, maha suci Engkau ya Allah. Memuji, mensucikan Allah dari segala kekurangan. Kemudian pengakuan, aku mengaku ya Allah, aku banyak buat dosa. Tapi dalam hati beliau, Allah tahu yang beliau minta diselamatkan. Langsung Allah kabulkan. Itu dia. Tak perlu kita ucap apa yang kita inginkan ketika sujud. Apalagi kita tidak mahir dalam bahasa Arab. Salah sebut, lain pula maknanya nanti. Dalam hati. Apa sebab? Allah Al-Latif. Yang kedua, dia maha halus terhadap hambanya dan walinya. Maknanya terhadap orang yang dekat dengannya. Dengan menyempurnakan untuk mereka ihsan dan kebaikannya. Special. Untuk orang yang dekat dengan Allah, yang beriman dan bertakwa, Allah bagi ihsannya, kebaikannya, melebihi daripada yang lain-lain. Mengangkat derajat mereka pada martabat yang tinggi. Memudahkan urusan mereka dan menghindarkan mereka dari kesusahan. Berlaku pelbagai ujian ke atas mereka yang mereka benci. Nah, berlaku ke atas mereka walaupun mereka wali Allah. Apa yang mereka tak suka dan berat menanggungnya. Tetapi justru kesusahan demi kesusahan itu membawa mereka kepada kebahagiaan yang hakiki. Itu sebabnya kesusahan yang dialami oleh para nabi dengan penentangan umatnya, sebagaimana yang Allah ceritakan tentang kisah-kisah para nabi alaihimussalatu wassalam. Rasul-rasul zaman dahulu, Nabi Ibrahim dilempar dalam api. Nabi Nuh berdakwah hampir 1000 tahun. Siang malam. Nabi Musa dikejar akan dibunuh oleh Firaun. Juga Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Isa mau disalib oleh Yahudi. Bila ditanya mengapa Allah timpakan ujian begitu berat, sampai Nabi Ibrahim disuruh untuk menyembelih anak kandungnya sendiri, yang ketika itu satu-satunya yang bernama Ismail, sebab Ishak belum lahir. Kita kata Allah zalim ke? Semata-mata ujian saja. Dan ternyata semua para rasul lulus dengan ujian tersebut. Yang kita pula tak lulus-lulus. Karena iman yang lemah. Itu sebabnya siratal mustaqim itu, syaratnya mesti ikut Nabi dulu. Baru siddiqin, syuhada dan salihin. Sebagaimana ayat 69 surat An-Nisa. Ikut Nabi. Bukan maknanya senang di dunia. Tidak. Kalau mereka tidak senang, memang senang. Tapi begitulah Allah Subhanahu wa ta'ala. Berkat kesusahan mereka, merekalah orang yang nanti berada di dalam syurga pada peringkat yang paling tinggi. Kita kena ikut itu. Kehebatan nama Allah Al-Latif. Di sini Ustaz kumpul ada 4 kehebatan. Selain kehebatan yang lain nantinya. Nama Allah Al-Latif sangat luas maknanya. Sebagaimana Ustaz sebutkan pagi tadi, ihsan pada mak bapak. Makna ihsan itu sangat luas maknanya. Tak semestinya beri mak bapak dengan harta yang banyak. Tak. Kadang-kadang anak yang miskin,
telah berbuat ihsan kepada mak bapak berbanding anak-anaknya yang kaya. Sebab makna ihsan pada mak bapak iaitu bagaimana cara hendak menghibur, menyenangkan hati mak bapak dalam perkara-perkara yang diredai oleh Allah. Konteks selalu, tanya khabar selalu, cakap dengan bahasa yang sopan, berlemah lembut, gembira hati. Walaupun anak tersebut bukan anak yang lulus universiti. Walaupun anak tersebut rumahnya masih menyewa, tinggal di kawasan setinggan. Sementara anak yang punya banglo mewah barangkali tidak mendapat rasa senang mak bapak berbanding anak yang tidak banyak hartanya. Itu yang Ustaz maksudkan ihsan. Sangat luas maknanya. Pokoknya usaha bagaimana menyenangkan hati mak bapak dalam perkara-perkara yang Allah redai. Demikian juga makna Al-Latif, sangat luas maknanya. Makna-makna tersebut hanya ada pada sisi Allah, Tuhan sekalian makhluk. Di antara makna tersebut ialah pertama, dialah Allah yang maha mengetahui segala-galanya, hatta tentang perkara-perkara yang sangat halus, kecil, batin, rahasia dari segala yang tersemat di dalam hati. Itu dia makna Al-Latif. Sebabnya bila kita berbuat baik, jangan harap sangat pujian orang. Kita qiyamul lail tak perlu beritahu pada orang lain. Sebab Allah tahu segala-galanya. Yang kedua, dialah yang menyempurnakan segala urusan makhluknya hingga tercapai maksud hamba-Nya dengan cara yang paling halus dan lembut. Dengan cara yang paling baik. Mempermudah untuk mendapat kemanfaatan bagi hamba-Nya, apakah dengan cara mereka ketahui atau cara yang tidak mereka ketahui. Oleh sebab itu, ikut sajalah ketetapan daripada Allah. Allah suruh tutup aurat, tutup aurat. Jangan banyak songeh. Allah kata pembahagian untuk lelaki double berbanding wanita. Ikut sajalah. Mesti ada rahasia di balik itu. Jangan gunakan akal. Dia berbuat baik kepada hamba-Nya, menyampaikan kepada mereka segala kemaslahatan dan kemanfaatan melalui kehalusan dan kelembutannya dengan cara yang mereka tidak sangka dan tidak sadari. Ini sebagaimana perkataan Nabi Yusuf alaihi salam, "Inna Rabbi latifum lima yasha." Sesungguhnya Tuhanku maha lembut terhadap apa yang Dia kehendaki. Maha lembut. Nabi Yusuf dilempar oleh abang-abangnya dalam perigi buta. Lalu dipungut oleh kafilah dagang yang lalu. Dibawa ke Mesir, dijual di Mesir pada seorang menteri. Akhirnya Yusuf jadi budak. Isteri sebut, menteri tersebut mempunyai isteri yang cantik. Yang bernama Zulaikha. Zulaikha ajak Yusuf supaya berzina. Yusuf enggan. Lalu diancam akan dimasukkan ke penjara. Yusuf kata, kau hendak penjarakan aku, penjaralah. Namun aku tak akan buat dan tidak akan penuhi permintaan. Akhirnya masuk ke dalam penjara. Kisahnya panjang. Akhirnya Yusuf keluar dari penjara jadi menteri.
Menteri Pertanian. Itu maksudnya kehalusan Allah yang kita tak tahu, tak sangka-sangka. Penderitaan demi penderitaan dibuang di atas, di dalam perigi buta, dijual sebagai hamba, digoda, dimasukkan penjara. Nampaknya macam tak baik. Tapi akhirnya jadi menteri. Begitu juga orang yang ingin jadi menteri. Tapi Allah tak izinkan. Jangan fras. Sebab itu semua telah ditetapkan oleh Allah. Yang apabila awak jadi menteri, barangkali awak akan jadi orang yang tidak baik. Percaya pada takdir. Segala ketetapan Allah itulah yang terbaik. Semuanya itu berdasarkan iman. Sebab orang yang tidak berbuat berdasarkan iman, dia selalu akan ikut hawa nafsu. Hawa nafsu. Akhirnya dia fras. Dia tak tahu di balik ketetapan Allah itu ada rahasia yang tersembunyi. Itulah yang dipanggil dengan Al-Latif. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Yang keempat, dialah Allah yang maha halus penciptaannya. Hikmahnya dan sangat halus sehingga sukar difahami oleh makhluknya. Apakah maksudnya? Kita tak tahu. Di antara bukti kelembutan Allah, dia memberi makhluknya melebihi daripada apa yang mereka perlukan. Dan dia membebankan mereka dengan kewajiban yang jauh lebih ringan daripada apa yang mereka mampu melakukannya. Serta dia telah mempermudah mereka mencapai kebahagiaan dalam masa yang singkat. Sebaik-baik doa adalah Alhamdulillah. Sebaik-baik zikir la ilaha illallah. Sekali membaca Qul huwallahu ahad suratul Ikhlas sama dengan awak membaca sepertiga Al-Quran. Lihat, itu semuanya kehalusan Allah. Bila kamu membaca muawwidzat, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu bin nas, Allah akan lindungi awak dari segala malapetaka. Bila awak baca Ayatul Kursi sebelum tidur, syaitan tak akan mendekati kamu sehingga kamu bangun. Ringan. Semua itu tergolong ke dalam kehebatan nama Allah Al-Latif. 24 jam dalam sehari, kewajiban salat hanya 5 kali. 5 kali ini bila digabungkan paling lama 1 jam. Tapi mengapa manusia dalam 24 jam ada yang tak salat? Ada yang salat terburu-buru tanpa tumak ninah. Padahal Allah Al-Latif. Siapa yang salat 10 atau 12 rakaat selain salat fardu, Allah bina untuknya mahligai dalam syurga, yaitu salat sunat rawatib. Siapa yang salat 2 rakaat sebelum subuh, Allah akan bagi dia atau nilainya lebih baik daripada apa yang terdapat di antara langit dan bumi. Subhanallah. Itu dia Al-Latif. Bila kita faham semua ini, membuat kita jadi ringan untuk buat apa yang Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut. Ingat ya, yang Nabi sebut. Yang heran, fadilat-fadilat yang Nabi dah sebut, amal-amal tertentu, zikir-zikir tertentu, masih ramai lagi di luar sana yang lebih percaya dengan apa yang tuan gurunya cakap.
walau tidak ada dalil. Itu sebabnya kata Imam Al-Ghazali, apa pasal kamu berzikir dengan zikir-zikir yang tidak datang dari Nabi? Zikir-zikir yang datang dari Nabi dengan dalil-dalil yang kuat, jika mau dibuat, tak terbuat banyaknya. Betul tak? Itu namanya orang yang kurang akal. Yang mendapat gelaran maksum itu tak pernah salah, itu Nabi Muhammad. Tapi dia lebih suka ikut orang-orang yang tidak maksum. Padahal kematian boleh datang anytime. Tak fikir. Itu sebabnya kata Nabi ketika ditanya, "Ya Rasulullah, siapakah orang beriman yang panjang akal, yang pintar, yang bijak?" Pertama, aktsaruhum zikran lil maut. Yang pertama, sifat mukmin yang panjang akal. Mereka banyak ingat mati. Yang kedua, aktsaruhum isti'dadan lima ba'dal maut. Yang kedua, orang beriman yang paling banyak membawa bekal untuk dia bawa setelah dia mati. Itu sebabnya mengapa Islam meletak menuntut ilmu agama ini yang berdasarkan Quran dan Sunnah sangat penting dalam hidup. Nabi jelas-jelas mengatakan bahawa as-sadaqatu burhanun. Sedekah itu bukti. Kata Imam An-Nawawi, maksudnya bukti awak ada iman. Membuktikan kita ada atau ada iman, kita bersedekah. Untuk pembinaan masjid ke, markas tahfiz ke, rumah anak yatim ke, bantu orang sakit ke, orang susah ke, bantu. Sebab orang yang tidak beriman yang dia nampak hanya duitnya kurang. Orang beriman dengan dia sedekah, dia nampak duitnya bertambah. Pagi tadi Ustaz dapat WhatsApp dari Batam. Abang, kata adik, si Fulan itu minta bantuan. Ustaz langsung jawab, bantu. Kalau dia memang betul-betul memerlukan. Ustaz tambah, insya-Allah Allah akan bagi kita lebih daripada itu. Dan murah rezeki. Itu yang bercakap itu tu, percakapan kita ni berdasarkan iman. Sebab Nabi bersabda dalam hadis sahih riwayat Imam Muslim, "Wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni akhi." Allah pasti akan tolong hambanya yang suka menolong orang lain. Itu semua terbina di dalam hati kita. Hati maksudnya iman kita. Jadi mudah kita. Ustaz ucapkan banyak terima kasih kepada para jemaah yang sokong dakwah Uday, pembinaan masjid, pembinaan rumah tahfiz, asrama tahfiz, mencetak kitab-kitab untuk diedarkan. Terima kasih. Walaupun kadang-kadang ada yang tidak beritahu, tak kirim resit, no problem. Sebab Ustaz senantiasa baca senarai yang kirim oleh bank, nama ini sekian, nama ini sekian, nama ini sekian. Tahu semua kita. Ustaz tak tahu pun Allah Maha tahu. Dan Allah akan bagi rezeki yang murah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iman. Iman paling mustahak. Hadirin dan hadirat rahimakumullah.
Nah, kehebatan Al-Latif yang lain, ini lagi satu. Sudah 4 kehebatan tadi. Al-Latif, nama Allah yang maha halus, maha lembut. Di antara kehebatan nama Allah Al-Latif ialah kelembutan dan kehalusannya sehingga makhluk tidak dapat mengetahui kaifiat. Kaifiat maknanya bagaimana. Ustaz jelaskan dulu atau baca dulu. Maksudnya, bagaimana tentang Allah? Kita tak tahu. Contoh, kita yakin dan mengetahui bahwa Allah memiliki sifat-sifat yang sempurna belaka. Apakah sifat subutiyah atau sifat salbiyah? Subutiyah maknanya sifat yang wajib ada pada Allah. Sabit, tetap ada pada Allah. Sifat salbiyah, kita menafikan dari Allah segala sifat kekurangan. Ustaz buat contoh. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang maha hidup. Nah, maha hidup ni subutiyah. Sabit hidup itu pada diri Allah. Al-Qayyum, mengurus makhluk terus-menerus tanpa henti. Itu juga subutiyah, sabit. Kemudian diiringi, Allah tidak ngantuk dan Allah tidak tidur. Itu salbiyah. Maknanya kita menafikan Allah tak ngantuk dan tak tidur. Kita dah bahas dalam ilmu akidah. Kita juga telah bahas pada awal, lebih kurang 93 muka surat pertama tentang kaedah mempelajari Al-Asma'ul Husna. Bagi yang baru ikut kelas ini, perlu baca atau rujuk video-video atau YouTube dari awal pelajaran Al-Asma'ul Husna. Itu sangat membantu. Dari 900 muka surat ini, lebih kurang 100 yang pertama itu tentang kaedah saja. Formula mempelajari nama-nama Allah. Kita teruskan. Walaupun kita meyakini Allah mempunyai sifat itu, Allah ada sifatnya, jangan jadi Mu'tazilah yang tak percaya Allah tak ada sifat. Yang percaya Allah tak ada sifat, Allah hanya ada zat. Itu Mu'tazilah. Namun demikian, walaupun kita tahu Allah ada sifat, mencakupi perbuatan dan ucapannya, semuanya termasuk ke dalam sifat-sifat Allah. Namun kita tidak tahu kaifiat. Ustaz buat contohlah. Ada 7 ayat dalam Quran menyebut Allah bersemayam di atas arasy. Kita wajib beriman Allah memang bersemayam. Tapi jangan tanya, bagaimana Allah bersemayam? Jangan tanya. Itu maksudnya Allah Al-Latif. Dia tak beritahu kita bagaimana. Sabda Nabi dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Jam 3, jam 4, jam 5. Allah turun. Hadis sahih, kita wajib percaya Allah memang punya sifat turun. Jangan tanya bagaimana dia turun. Itu maksudnya Al-Latif. Allah maha halus sehingga dia tidak beritahu kita dan tak mampu mengetahui bagaimana dia turun, bagaimana dia bersemayam. Allah ada tangan, jangan tanya bagaimana tangan Allah. Allah ada wajah, jangan tanya wajah Allah. Itu makna halus. Setiap perbuatan Allah pasti ada kaifiatnya. Setiap perbuatan Allah pasti ada kaifiatnya. Dalam hal ini kita wajib meyakini sifat Allah, tetapi kita tidak mengetahui kaifiat atau bagaimana sifat tersebut. Contoh firman Allah, la tudrikuhul absaru
wa huwa yudrikul absara wa huwal latiful khabir. Dia tidak dapat dicapai oleh penglihatan mata. Allah itu ada tapi mata kita tak dapat mencapai Allah. Tapi Allah mengetahui semua penglihatan. Semua makhluk Allah tahu. Cuma kita tak tahu, tak nampak dia. Dan dialah maha halus lagi mengetahui. Kita teruskan bacaan sedikit lagi. Allah tidak dapat dilihat di dunia sebagai bukti kelembutan dan kehalusan serta kebijaksanaan. Kalau kita dapat melihat Allah di dunia, mati semua kita. Ingat kisah Nabi Musa. Nabi Musa punya kelebihan yang tak ada pada kita. Hatta pada Nabi Muhammad tak ada kelebihan itu. Beliau mendapat gelaran Kalimullah. Manusia yang dapat bercakap directly dengan Allah. Berdialog dengan Allah. Kalau ada pun nabi yang lain berdialog hanya untuk seketika saja. Antara lain Nabi Adam ketika Allah ajar semua nama-nama. Antara lain Nabi Muhammad ketika beliau mendapat arahan daripada Allah supaya melaksanakan ibadah salat ketika Isra dan Mi'raj. Tapi untuk seketika. Tapi Nabi Musa dapat bercakap dengan Allah. Sehingga Nabi Musa pada suatu hari minta supaya dapat melihat Allah. Allah kata tak boleh. Nabi Musa ingin juga melihat Allah. Sehingga Allah kata, engkau tatap saja gunung itu. Bila engkau dapat menatap gunung itu dan melihat gunung itu, bermakna engkau dapat melihat aku. Allah hanya kirimkan nurnya saja ke bukit tersebut. Begitu Nabi Musa menoleh ke bukit tersebut yang hanya padanya nur Allah, langsung Musa pingsan. Musa bukan saja Nabi, derajat beliau juga Rasul. Bukan saja Rasul, beliau termasuk salah satu dari 5 yang mendapat gelaran Ulul Azmi. Begitu Allah perlihatkan nurnya saja pada Musa, Musa pingsan. Kalau kita agaknya langsung innalillah. Yang tidak bertaraf Nabi, tidak bertaraf Rasul, yang tidak bertaraf Ulul Azmi. Itu sebabnya Siti Aisyah tanya pada Rasulullah, ya Rasulullah, ketika Mi'raj, apakah Tuhan lihat Allah? Apa jawab Nabi? Rasulullah hanya jawab, nurun anna ra'aitu. Hanya cahaya, wahai Aisyah. Macam mana aku boleh melihat dia? Nur lagi. Setelah mendapat jawaban itulah Aisyah buat statement. Siapa yang mendakwa Nabi Muhammad melihat Allah ketika Mi'raj, fahuwa kadzib. Dia adalah pembohong besar. Ringkasnya, kita tak dapat melihat Allah di dunia ini. Kebarangkalian melihat Allah itu hanya nanti di dalam syurga, di akhirat. Sebagaimana kita tahu, firman Allah ayat 65 dari surat Yasin. Salamun qawlam mir rabbir rahim. Selamat sejahtera. Itulah perkataan Tuhanmu yang Maha Pengasih. Itulah ucapan min rabbir rahim, Tuhan yang Maha Pencipta lagi Maha Mengasihani. Kalau kita lihat tafsir ayat itu, ayat 65 Yasin, tafsirannya, ketika orang-orang dalam syurga sedang enjoy, berseronok-seronok dengan pasangan, makanan,
hiburan, tiba-tiba cahaya dari atas menyinari mereka, memancar pada mereka. Sehingga seluruh penghuni syurga mendongak melihat ke atas, tiba-tiba mereka melihat wajah Allah. Lalu Allah Subhanahu wa taala beri salam. Assalamualaikum ya ahlal jannah. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian wahai penghuni syurga. Itu maksud salamun qaulan mir rabbir rahim. Kita berdoa mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan orang-orang yang layak melihat wajah Allah di akhirat nanti, dalam syurga nanti. Dan kata para ulama, melihat wajah Allah dalam syurga, dia adalah kemuncak segala nikmat. Buktinya apa? Coba dengar tafsiran berikutnya. Penghuni syurga mendongak ke langit. Istilah kita, tidak berkedip matanya melihat betapa sempurnanya wajah Allah. Mereka terpesona sehingga melupakan semua bentuk kenikmatan dalam syurga, pasangan, hiburan, makanan dan lain-lain. Semua mereka lupa karena terpegun, terpesona dengan melihat wajah Allah. Atas sebab itu kata para ulama akidah, melihat wajah Allah di dalam syurga adalah kemuncak nikmat yang paling tinggi. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam golongan yang layak melihat wajah Allah di akhirat nanti. Demikian pandangan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Impossible, mustahil melihat Allah di dunia, tapi ada kemungkinan melihat Allah di akhirat nanti. Lihat tafsiran ayat 65 surat Yasin. Kita teruskan. Berapa banyak kelembutan Allah itu tidak mampu diketahui dan difahami oleh manusia. Berapa banyak keinginan manusia di dunia ini. Ini dia, poin penting. Berapa banyak keinginan manusia di dunia ini seperti kedudukan dan pangkat. Ingin jadi ini, jadi itu. Ingin memiliki kekuasaan. Dan sebab-sebab yang diduga boleh membawa kebahagiaan. Dengan jadi ini, kononnya akan dapat bahagia. Lalu ditolak dan tidak dikabulkan oleh Allah apa yang mereka inginkan sebagai rahmat dan kasih sayangnya kepadanya, agar tidak binasa agamanya. Lalu manusia menghadapinya dengan bersedih hati karena kejahilannya dan kurang makrifatnya terhadap Tuhannya. Ini yang Ustaz katakan tadi. Bila apa yang mereka minta tidak dapat, lalu dia berburuk sangka pada Allah. Aduh, saya telah berusaha berkali-kali, bertahun-tahun. Engkau tak bagi juga, ya Allah. Memang Allah tak bagi pun. Tapi Allah tak bagi itu demi kebaikan orang berkenaan. Tapi orang berkenaan tetap mengatakan Allah tak adil. Orang berkenaan tetap menyalahkan Allah. Sebab jika mereka di sisi Allah, sebab jika mereka mengetahui betapa besar pahala dan ganjaran untuknya yang tersimpan di sisi Allah, dan kehendak Allah itu demi kebaikan dirinya sendiri, niscaya mereka akan bertahmid, memuji Allah. Alhamdulillah, saya tidak jadi diangkat menjadi ini dan itu. Alhamdulillah, sekiranya dia tahu. Cuma masalahnya dia jahil kebijaksanaan Allah, kehalusan Allah. Dia akan bertahmid, memuji Allah, bersyukur kepadanya. Bukan sebaliknya. Ini berlaku di mana-mana. Termasuk manusia-manusia yang ada di Malaysia. Termasuk. Allah Maha Penyantun dan Maha Penyayang kepada hamba-hambanya yang taat dan patuh kepadanya. Renungkan doa yang datang dari Rasulullah di bawah ini.
Bagus kita amalkan doa ini. Doa ini derajatnya hasan. Hasan maknanya baik. Bukan hadis yang lemah. Dia betul-betul di bawah sahih. Hasan. Boleh dijadikan pegangan. Allahumma ma razaqtani mimma uhibbu faj'alhu quwwatan li fima tuhib. Wa ma zawaita anni mimma uhib faj'alhu faraghan li fima tuhib. Cuba dengar baik-baik terjemahannya. Ya Allah, apa saja yang aku sukai, lalu Engkau berikan padaku, maka jadikanlah ia sebagai kekuatan bagiku untuk melakukannya apa yang Engkau sukai. Dan apa saja yang aku sukai, lalu Engkau pojokkan, Engkau palingkan ia daripadaku. Maknanya Allah tak kabulkan, padahal aku mau. Maka jadikanlah ia sebagai kekosongan atau kelapangan bagiku untuk melakukan apa yang Engkau sukai. Allahu Akbar. Ini doa Nabi. Hatta Nabi sendiri tak tahu. Ya Allah, bahasa kita, bahasa mudah. Jika Engkau beri kepadaku apa yang aku suka, jadikanlah pemberianmu itu sebagai kekuatan. Menjadi kekuatan bagiku untuk melakukan apa yang Engkau sukai. Seperti Ustaz berdoa, ya Allah, sihatkanlah badanku supaya aku boleh terus berdakwah. Panjangkan umurku supaya aku dapat menyampaikan kebenaran semakin banyak kepada orang-orang yang masih belum tahu. Permintaan Ustaz lalu dikabulkan oleh Allah. Ustaz harap pengkabulan, diberi kesihatan, peluang, itu sebagai kekuatan untuk terus. Jangan berhenti menyampaikan kebenaran. Tapi bila kita minta sesuatu, jadi ini, jadi itu, jadi kaya, dan lain-lain, lalu kita tidak dapat apa yang kita minta. Bila tak dapat, maknanya kita ada kekosongan, ada masa lapang untuk buat perkara-perkara yang Allah redai. Tidak jadi menteri, kita barangkali banyak kerja-kerja lain yang kita boleh buat. Itu maksud. Nah, bahagian akhir yang kita ingin ketahui pada pagi ini juga sangat mustahak. Faedah. Apa kesan positif mengetahui nama Allah Al-Latif? Dua saja. Di antara faedah atau manfaat meyakini nama Allah Al-Latif, yakni maha lembut atau maha halus sebagaimana yang telah dijelaskan di atas, maka akan muncullah dari diri insan beberapa kesan berikut ini. Pertama, seorang muslim akan berlemah lembut kepada kaum muslimin, menyayangi anak-anak yatim dan orang-orang miskin, sebagaimana Allah lemah lembut kepada hamba. Selain itu, dia juga akan menjadi orang yang gemar mendamaikan orang-orang yang sedang bersengketa dan suka menggunakan perkataan lemah lembut dan halus ketika berbicara dengan orang lain dan menampakkan wajah yang ceria pada mereka. Dia ambil sifat kelembutan Allah, ihsan Allah, walaupun hanya serpihan, diterapkannya kepada orang lain. Dia juga lembut pada orang lain. Itu sebabnya kita sangat heran kalau ada orang yang dikatakan agamawan, ikut sunnah, tapi dakwah lebih suka dengan cara yang keras. Dalam dakwah, apa kata Nabi? Yasiru
wala tu'assiru. Permudahkan orang. Jangan kamu persulitkan. Qarribu wala tunafiru. Rangkul. Rangkul orang itu. Approach dengan baik. Dekati. Wala tunafiru. Jangan buat orang jadi bertempiar meninggalkan kamu. Itu sebabnya semalam Ustaz pelawur. Siapa di antara jemaah yang ingin masuk ke dalam grup, sebab dalam grup ada jadual, ada YouTube, ceramah-ceramah setiap hari ada. Kemudian juga ada kita soal jawab agar dapat manfaat. Alhamdulillah. Semalam saja dekat 20 orang minta dimasukkan dalam grup. Bagi yang belum, silakan. Ustaz ada tinggalkan semalam number handphone Ustaz. Sila ambil 012 205 6040. WhatsApp Ustaz, tolong add Ustaz, tolong masukkan saya dalam grup. Ustaz akan masukkan insya-Allah. Makin banyak perkongsian, insya-Allah semakin banyak ilmu kita. Yang kedua, kesan daripada mengetahui nama Allah Al-Latif. Dia akan menjadi orang yang tidak suka berburuk sangka kepada orang lain. Sebab buruk sangka itu adalah seburuk-buruk perkataan hati. Iyyakum wazzan, kata Nabi. Hindarkan olehmu berburuk sangka. Allah Subhanahu wa taala mencela sikap buruk orang-orang munafikin yang menuduh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu anha dengan kedustaan. Kononnya Aisyah itu telah berzina. Itu tuduhan orang-orang munafikin. Lalu Allah mengangkat derajat Aisyah dan membatalkan tuduhan yang ditujukan kepadanya. Allah sendiri yang membatalkan. Tertera dalam Al-Quran. Sebabnya Aisyah mendapat gelaran macam gelaran bapaknya. Kalau bapaknya Abu Bakar As-Siddiq, Aisyah pula mendapat gelaran Aisyah As-Siddiqah, wanita yang benar. Nah, beberapa doa yang juga bagus kita baca sempena nama Allah Al-Latif. Allahumma innaka latifun lima tasha wa antal alimul hakim. Irfa' annil bala'a wasyaqa wa a'idhni minasyaitanir rajim. Ya Allah, sesungguhnya Engkau maha lembut terhadap apapun yang Engkau kehendaki. Dan Engkau maha mengetahui, lagi maha bijaksana. Karena itu hilangkanlah keburukan dan kesusahan daripadaku. Dan lindungilah aku daripada syaitan yang terkutuk. Doa terakhir, Allahumma ultuf bi fi taisiri kulli asirin. Kulli ya, minta maaf, bukan kulla, ini tersilap baris. Allahumma ultuf bi fi taisiri kulli asirin fa inna taisira kulli asirin alaika yasir. Wa as'aluka al-yusra wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Jadi kulla yang pertama ini dia sama dengan kulla yang kedua. Maknanya kedua-duanya baris di bawah sabdu, bukan di atas sabdu. Macam yang kedua. Fa inna taisira kulli. Allahumma altuf bi fi taisiri kulli asirin fa inna taisira kulli asirin alaika yasir. Terjemahannya, ya Allah, perlakukanlah aku dengan lemah lembut, dengan memudahkan segala perkara sulit. Sebab memudahkan perkara sulit itu mudah bagimu. Aku memohon kepadamu kemudahan dan keselamatan di dunia dan di akhirat. Hadirin dan hadirat,
Mari kita ikuti dengan doa, termasuk doa ini. Cuma Ustaz bacakan dalam bentuk jamak. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka latifun lima tasha wa antal alimul hakim. Irfa' 'annal balaa'a wasyaqa' wa a'idhna minasyaitanir rajim. Ya Allah, sesungguhnya Engkau maha lembut terhadap apapun yang Engkau kehendaki. Dan Engkau maha mengetahui lagi maha bijaksana. Karena itu hilangkanlah keburukan dan kesusahan daripada kami. Dan lindungilah kami daripada syaitan yang terkutuk. Allahumma altuf bina fi taisiri kulli asirin fa inna taisira kulli asirin alika yasir wa nas'alukal yusra wal mu'afata fid dunya wal akhirah. Ya Allah, perlakukanlah kami dengan lemah lembut, dengan memudahkan segala perkara sulit. Sebab memudahkan perkara sulit itu mudah bagimu. Kami memohon kepadamu kemudahan dan keselamatan di dunia dan di akhirat. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.